Nini Rublin Dairy asopi hala Lin aphan kangthum dam ahut nangdun nangkok nang ke. Nangdunvek nangpo ko jirpo. Horvanlo ma ante. Horjun longle pinlo. Nang horvanlo pulote ne ajat alam ta ne kroi lampo. Matha nangnelo la nang ong asopi Lin aphan thuke nangpalong pidunvekpo. Van ke van longlo. Abong si bong ni vet ko van. Poisa dordedetlo nang, nang lodun ho-edet le. Ajat ta choklo tiko, baki tame van oi ho. Ne non lom kang-itlo mati ho. Mo nangchipipo tiko lahai poisa ke. Nini Rublin Dairy hai pik ko asopi Lin aphan loing ne longle ne nangdunvek nangko nang ke ne ning hangpik anlo. Matha nangnelo tiko jirpo lahai ke itum angbong dolo. Matha nangnelo nangni Rublin Dairy pen ke ne than lapu ajat ason pakroi thai bo ne.